No yog qhov uas ib qhov chaw tsheb poob na, sawv daws los tuaj saib ntawm no coob kawg kiag li na. Tuaj saib ntawm no coob kawg kiag, sawv daws tuaj saib tsheb. Lub tsheb no yog tsheb thauj ntoo na, yog cov tsheb Nyab Laj no na, lub tsheb no. Sawv daws yam no tuaj saib ntawm no, ntxim li tas uas thwm ntau kawg kiag na, lub tsheb los piam, ntoo los yam no uas ntog, ntxim li tas thwm ntau kawg kiag na. Cov yawg sawv daws mas txav ua nws npaum no, ces sawv daws mas tuaj saib coob npaum no yog sawv daws tus hais li cas los muaj. Xav hais tias yam no uas leej twg los yeej tsis xav tias kom zoo li no no tiam sis kawg cas pes ua tau xwb yog. Khuv xim tshaj plaws cov yawg ua lub neej zoo no. Xav kom tsis txhob ua xwb na, leej twg los yeej xav kom tau txoj zoo xwb cov yawg. Cov yawg. Khuv xim tshaj plaws. Qhov no ces yog qhov cov tib neeg tuaj saib nkaus xwb, coob kawg kiag. Ntawm no ces yog cov tsheb tuaj saib nkaus xwb ntawm no, coob tiag tiag. Sawv daws tuaj saib coob kawg kiag li no na, cov yawg. Sawv daws pab hlub pab saib pab khuv xim kawg kiag na, ntawm lub tsheb no na, lub tsheb thauj ntoo no na. Tsis hais leej twg los muaj, cov yawg khuv xim tshaj plaws. Cov tsheb tuaj saib ntawm no coob kawg kiag thiab na. Coob kawg kiag, muaj tej txhia ze no twb sib zog lawm, muaj tej txhia mas tseem pas tag thaum nyuam qhuav ntog tas ib ntsis no mas tej no mas tsheb mas coob tshaj plaws yawg os. Sim neej no ua tau tu siab tshaj plaws, twb yog txoj kev khwv nyiaj khwv los tseem zoo no thiab mas ntuj sim neej no tsis quaj los kua muag hlo li na cov yawg na. Ntuj yog lawm, sim neej no es kho siab tiag tiag. Tuaj txog tej niag nram liaj nram teb tu kho siab tshaj plaws, tsis pom qab hais qhia rau leej twg li na. Sim neej no yuav kho siab ua luaj, ua cas luag hais kwv txhiaj tias nplooj zeeg zoov tsis zeeg, es nplooj zoov zeeg ntshe toj roob hauv pes yuav nphob. Ntshe yog li no lawm tiag tiag. Ntuj lawm, kho siab tiag tiag. Sim nyog neej no yuav kho siab tiag tiag. Tsis yog ua si, tsis yog lam hais ua si na. Kho siab tiag tiag li lawm. Ua neeg nyob nyob thiaj txawj kho siab. Leej twg tsis txawj kho siab ces ntshe muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj lub siab yuav xav hais tias yuav ua li cas xwb no mas ntshe thiaj yuav sib kho siab na. Tej nyaj tiaj no es niam kho siab lawm tiag tiag, es txawm yuav muaj tej me nyuj tej me twm coj los noj zaub, es kho siab ua luaj li os lawm. cas nim yog ib tug me tib neeg es nim yuav kho siab npaum li twg los nim yuav tsis zoo mus qhia leej twg. Kho siab no, lub no lawm, nim yuav ntxim hais kwv txhiaj ua luaj. Nim ntuj teb os mi Hmoob cas cia tau tus me cua tuam es nplooj nploos taug los sib tw ntxuam es tus cua rov es nploos taug los nqis sib tw ntab, me ntxhais nkaum Hmoob es plees nkaus nraum zoov luam no es paub tias dam tsis tau los deev tsis tau es nyob li kom nqis thiab kub na es kom yuav tseg kuv mus es kuv yuav tseg kom nyob ntuj txib txeeg lias lawm txog nyaj tom qab os me Hmoob niam ntxhais os. Ntuj teb os me Hmoob cas tus cua tuam los nploos taug sib tw ntxuam es tus cua rov es nploos taug los sib tw co, plees nkaus nraum zoov luam no es nyob li kom nqis thiab kub no dam tsis sib tau lawm ces cas cia kom yuav ua kuv lub chaw hlub es kuv nim yuav ua tag lawm los kom lub chaw nco me Hmoob niam ntxhais os. Kho siab ua luaj li os lawm. Tej me nyuj tej me twm, nej puas yog ib tug me txawj xav los tsis txawj xav thiab? Ces nej yuav ntxim tau li noj zaub tus me kho siab ua luaj. Ua cas ntuj lawm, nim yog ib tug me tib neeg es kho siab npaum li twg los ntshe yuav tsis pom qab hais qhia rau leej twg os lawm. Kho siab tiag tiag li ntag nawb. Ntuj lawm, sim no no yuav kho siab ua luaj lawm tiag tiag. Yog hais tias yuav tias tsis nco tsis kho siab na, tuaj tuaj ntxiag nplooj xyoob nplooj ntoo lawm zom zaws, mas kho siab tiag tiag, tuaj tuaj ntxiag xwb lawm. Ces muab tus hlub los tau dab tsi ib tug nrog yus nyob yus ua si li no mas ntshe yuav kaj siab lawm hov ntau, ntshe zoo siab, ntshe laus los ntshe yuav hluas na, tuag ntshe yuav rov tiag tiag li thiab na. Tej me dej nws niaj yuav txawj ntws es nws yuav tsis txawj rov na. Ntshe tuag tsis rov, laus tsis hluas lawm tiag tiag. Plaub hau dawb lawm zuj zus, ntshe yog ib lub paj uas zoo tshaj tiag tiag ntuj lawm plaws li na. Yog leej twg xav tau lub paj no los add kuv lub paj no ua ib lub paj uas chaw kho siab los yeej laib na. Sawv daws saib lub paj no na, yog li tej tug hluas nkauj hluas nraug uas zoo zoo li ntag na. Sim neej no yog tias kuv hlub koj, koj hlub kuv ces zoo tag npaum li lub paj no. Yog hais tias koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj lawm ces lub paj no yuav muaj qhov chaw to. Yog li ntawm tej no yuav muaj qhov chaw to, yuav muaj qhov chaw tsis zoo tuaj, yuav muaj qhov chaw dub, es nws tsis tshiab tshiab li qhov no lawm, es nws yuav muaj qhov chaw to, qhov chaw khi na. Ua neeg no nyob, ua ib tug tib neeg no nyob rau lub ntiaj teb no mas sim neej no ntshai txoj kev uas tsis huv tsis zoo kiag nkaus li na. Ntuj lawv ua neeg no nyob es laj ua lub neej, yog los muaj ib qhov chaw zoo tshaj es ntshe yus yuav mus nyob kiag qhov ntawd xwb os lawm. Ntuj kho siab ua luaj no lawm. Tsim neej no lub paj no yuav ua tau yus kho siab ua luaj. Lub paj no yuav muaj qhov chaw tos, yog li ntawm tej no yuav muaj qhov chaw tos. Ntawm no yog ib lub paj uas zoo tshaj tsis zoo plaws li na. Yog leej twg xav tau lub paj no los add kuv lub paj no ua ib lub paj uas kho kho siab los yeej laib na. Chaw khim na, ua neeg no nyob, ua ib tug tib neeg no nyob rau lub ntiaj teb no mas tsim neej no ntxhais txoj kev uas tsis huv tsis zoo kiag. Lub paj no yeej ntxim ib lub paj zoo nkauj plaws. Ntuj lawv ua neeg no nyob es laj ua lub neej, yog los muaj ib qhov chaw zoo tshaj es ntshe yus yuav mus nyob kiag qhov ntawd xwb os lawm. Ntuj kho siab ua luaj no lawm. Tsim neej no lub paj no yuav ua tau yus kho siab ua luaj. Sawv daws saib lub paj no na, yog li tej tug hluas nkauj hluas nraug uas zoo zoo ib ntag na. Sim neej no yog tias kuv hlub koj, koj hlub kuv ces zoo tag ntua li lub paj no. Yog hais tias koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj lawm ces lub paj no yuav muaj qhov chaw to. Yog li ntawm tej no yuav muaj qhov chaw to, yuav muaj qhov chaw tsis zoo tuaj, yuav muaj qhov chaw dub, es nws tsis tshiab tshiab li qhov no lawm, es nws yuav muaj qhov chaw to, qhov chaw khim na. Ua neeg no nyob, ua ib tug tib neeg no nyob rau lub ntiaj teb no mas sim neej no ntxhais txoj kev uas tsis huv tsis zoo kiag nkaus li na. Ntuj lawv ua neeg no nyob es laj ua lub neej, yog los muaj ib qhov chaw zoo tshaj es ntshe yus yuav mus nyob kiag qhov ntawd xwb os lawm. Ntuj kho siab ua luaj no lawm. Sim neej no lub paj no yuav ua tau yus kho siab ua luaj. Ntawm no yog ib lub paj uas zoo tshaj plaws li na. Yog leej twg xav tau lub paj no los add kuv lub paj no ua ib lub paj uas kho kho siab los yeej laib na. Ces lub paj no yeej ntxim ib lub paj zoo nkauj plaws. Sawv daws saib lub paj no na, yog li tej tug hluas nkauj hluas nraug uas zoo zoo ib ntag na. Sim neej no yog tias kuv hlub koj, koj hlub kuv ces zoo tag ntua li lub paj no. Yog hais tias koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj lawm ces lub paj no yuav muaj qhov chaw to. Yog li ntawm tej no yuav muaj qhov chaw to, yog muaj qhov chaw tsis zoo tuaj, yog muaj qhov chaw dub es nws tsis tshiab tshiab li qhov no lawm, es nws yuav muaj qhov chaw to qhov chaw khim na. Ua neeg no nyob, ua ib tug tib neeg no nyob rau lub ntiaj teb no mas sim neej no ntshai txoj kev uas tsis huv tsis zoo kiag nkaus li na. Ntuj lawv ua neeg no nyob es laj ua lub neej, yog lam muaj ib qhov chaw zoo tshaj es ntshe yus yuav mus nyob kiag qhov ntawd lawm xwb os lawv. Ntuj kho siab ua luaj no lawm. Sim neej no lub paj no yuav ua tau yam yus kho siab ua luaj.